For more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinkion mo sa DZGB. Pinkion mo! Pa-shout out daw sa mga taga-barangay Baybay, Legazpi City from Baybay. Proud Elpisians po. Uyog-uyogon mo Madam Brenda Romero. Maray na hapon tabi sa inyo. Magayunon man so sa tuya na mga kwan, mga ano yan, mga aktibidade, mga bisita ngo yan buda sa mga estudyante tabi kang Legazpi Port Elementary School. Congratulations tabi. Sa tuya na mga estudyante na mga nakatutok sa mga oras. Hi po, Madam Brenda Romero. Hi po, Madam Brenda Romero. Welcome po sa Satuya na programa sa DCGB. Kumusta po kita, Gabo? Anong gibohon ta, kuya? Maray pa manaw na lang kita ngunyang kiload, dadi. Diba? Manaw na lang kita ngunyang kiload. Buda, tangani po na ma-enjoy ta lamang ang Satuyang hapon. Ilingon ta daw mga tugang ang Satuya tabi na mahiwagang tanog ngunya na hapon. O di matao kita. Ay, alat ko na palang kuya ni pangyari. Abunara ni Dawat matawang ko pala na. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaonin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing maugmang atay, kuan po na sabayan ng proteksyong liver aid. Liver aid silimarin capsule, ang liver aid silimarin capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na halis herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang liver aid, antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa roldo na pag-inom kang liver aid, pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang liver aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo manawara, mahilig uminom o dae, mas maray pong isabay ang liver aid silimarin capsule. Oral daw para daing tamang atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-liver aid na para sa baskog na atay. Ang liver aid silimarin capsule mabakal po sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Alright! Bueno. Une po ang mahiwagang tanog. Ay, sandali. May nagtitext digdio. Ay, sorry, mate. Sabi, uyog-uyogon mo yan, Kuya Nemi. Sabi sa ko, pwede tayo magkita? Ano yan? Birthday. Ayan. Birthday pala nyo niya ni Mrs. Sandali lang. Sandali lang ha. Sandali lang. Tao ni may nag-imbiter sa kuya. Alright. Sige po. Kumusta po sa tuyang hapon? May mga birthday ngon yan. Haber day. Haber day tabi. May mga travel ngon yan. Happy birthday po sa Sendo Gabos. Ingat lang kita Gabos. Neme Flora po sa kuyang partner, Kuya Nems. Ang lalaking matibay minagibo kilinukay. Ano po sa tuyang tanog? 10 minutos tabi para po sa mahiwagang tanog. Sarong ini nahanapon ko mahiwagang tanog tapo. Garoy ini madali lang. Ay bako ini ya garoy ni sa ibong. Bako ini madali lang. Ay. Ay nagtataram nigdio. Madali lang. Madali lang. Tawon ni po. So 100 pesos ha, tabi sa makahula. Itaramtanan ko niyan ini. O di po. $100 pesos tabi sa makahula agan mahiwagang tanog.
Oh. Oh, may lagatak baga kuya ni Bade. May lagatak bagang na iba uliton ta ha. Uliton ta. Oh. Oo. Yan. May lagatak baga, may naiba. May nakahalo na naiba. Ano po itong tanog na ito? Sige daw. 100 pesos tabi. Mga tugang sa mga kahulakan, mahiwagang tanog niya na hapon. Pasensya na kamuta. Okay lang ito na pinakwantaman talaga. Ano yan? Ano ini podka yan. Basta yun na ito. Kung nawala lugod sa isip ko. Okay na? O sige na. Ano na? 100 pesos tabi. Mag-text sa 0928-777-5548. Sa 0966-203-004. Alright. Yan. Sige daw. Sige daw. Sige daw. Sige daw tabi mga kapingki. Okay. Sige daw. Ora ki nakahula lamang kung ano itong tanog na ito sa kantidad na 100 pesos. Birthday pa lang mo niya ni Mrs. Di lamang kita nakapreparar. Pero garo iyo mangyari kabutang kayo nito. May gastusan mangyari kita. Okay na? Oh, Henry M. Ay, sala. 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 Ano bang hula na Kuya Nimi? Naglimugmog po. Sala. Sala ang limugmog. May saro pang tanog na dadangog. May tanog man na arog ito. Ano itong tanog na ito? Sige daw. Sige daw. Try nga natin. Ito. Pig shake na baligang tapos dinag sa lamesa in bangko. Sala. Man ngunyan kibaligang Kuya ni may baligang ngunyan. Di man kibaligang ngunyan. Remelin Loreno Cabreros nagatimplang juice. Ay sala lalo. Good afternoon, Hen. Milk tea po na pighalo, piglagan ketchup ice. Lalong sala. Sala po. Hen, pigsugo mo mag-shake si Sharamay, Leron, Gayod, buda pigpabugtakan mo kiyelo. Di po nito si Shara kung itong tanog. Sige, aputan nito si Shara kung mag-aaram niya. Sige daw. Sige daw. Good afternoon po. Batag po na pig-shake. Mali. Mali po. Ito. Hello, good afternoon. Hello. Hello. Yes, good afternoon po. Good naman po. Yes, ano po ang tanog? Ako po, Kuya Hen. Yes po. Ano po ang tanog? Naglugok kita bagwang, pigpali sa katirula. Latusun ka na. Grabe naman tabagwang nito. Sala. Ay. Pagyari, yung kumukuha nagluog kita bagwang. Ano? Ang tabagwang, iba man ang tanog. Dali na 10 minutes na san ay ano yan? Garo advance ang relo. 10 minutes na lang po bago mag-abot ang alas 4 rin hapon. Ano na? Tawag ka mong klo. Ini ko yan, may piggamit mo yan, perme. Ining panahon na ini, pigagaramit, ini perme. Ano yan? Sige daw. Sige daw. Ining panahon na ini, perme po siya pigagamit. Sa bagay, maski nga ni bakuan masyadong basta, kagaramito na ngun yan, ini. Ang hula din do, ano ang ginibo? Yan, di ba? Ano ang ginibo? Para mga tugang mahulaan ta ang mahiwagang tanog. Kadakula ko Kuya Niming nahiling ka ini. Diyan sa palibot ha. Di ba? Ito. Hello, good afternoon po. Ay, hello. Ay, nawara logo. Naputol siya. Good afternoon po. Baka igwa sa, chika daw sa Facebook ko igwa. Chika daw tabi sa Facebook kong igwa. Dali lang, check ta ko igwa ki. Sa bagay ko kinagsimbag na saro. Tabi sa tuya ng mga listeners. 9.
Chris Bulawan, Antibula. Halo-halo po, sagot. Mali, Jose Peñalosa. Danica Jane Bitara. Aram ko po answer. Ano, aber? Sige daw. Remilin Cabreros, nagatimplang Diyos. Aram ko po ang answer, sabi ni Danica Bitara. Aber daw, sige daw, halo-halo po. Jose Peñalosa, pa-shoutout po kami. Remilin Cabreros, good afternoon po. Lynn Riales, pa-shoutout po. From Riyadh. Madam Mabel Oropesa, maray na hapon tabi. Madam Mabel, maray na hapon. Charis Bulawan Antibula, chargeable electric fan. Mali. Di po siya ki-involve na elektrisidad. Manual po siya kung paano nagtanog. Hello? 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 Hello. Yes, good afternoon po. Tingnan po. Opo, ano po ang tanog? Scramble po. Ice crumble? Po. Ice crumble. Opo. Oho, pangaran po sir, taga-saan po kamo? Dahil na po. Nata. Bakit sala? Mga madunong naman kamo. Sala po talaga. Bye-bye. Mga madunong na kuya nimi. Dayon naman makuan. Dayon naman madara. Dayon naman malansi. Grabe naman pig crush na yellow. Pig stainless na maliit na planggana. Mali. Grinder po. Mali. Alam ko na ha. Nag-blender kiprutas. Mali. Ito. Piglinigan na water bottle, piglaugan kitubig, buda, pigkalo kago. Inimsimbag na ini Kuya Nemi, ang distansya niya, gari Kabangan to Legazpi. Ang distansya niya, garuhali diyan sa may chapel na Iglesia ni Cristo, pasiring sa Legazpi. Iyan po ang distansya sa simbag na ini. Akong nga, gari pwede na Kuya Neming Kabangan Elementary School to Legazpi. Iyon na po ini. Bago hatabi, madam, ang nasa isip mo, tayo na yan. Yellow na piglaag sa baso, tapos pig-shake, mali. Blender, mali po. Mali. Mali. Itong pinakarakuan, gari Kabangan Elementary School, Kuya Nemi. Kabangan Elementary School. Henry, can we invite you as a resource person? Okay. Imbitaran da akong resource person. Ano naman itaram ko? Pag ako marine speaker po. Ni Manazaro, pwede ka po okay. Agari pwede. Sige po, pag mga school sa nag-invite sa Kuya Nemi, muya ako. Libre yan. Libre. Maray na hapon tabi, Madam Mabel Oropesa, kumusta ka? Okay. Sige daw. Asalat ko na. Ay, alas 4 na lamang. Alas 4 na po. Oras sa Pilipinas. Ay, dahil 2 minutos ba? Basta itong pinakasimbag na haran ni Kuya Nemi. Sige. Mata nagkunta. Lat ko na. May gwa akong magayon ng mga topic digdi sa Indo. Dabi, gwa akong magayon na topic na gustong i-share sa Indo. O di yung nga na ito, lat ko na magayon nun ini pag-iresto. Sa kulis, sa Lunes na ini. Sa Lunes na napaguro na ini. Na topic na ini. 10 klase nin pahingalo Kuya Nemi. 10 types of rest that recharge your body, mind, and soul. Ang pangultimo tabi digdi, rest in peace.
Dahil karaman sana. Dahil po, ligi nakasurat ang pigapod na rest in peace. Magayon nini sa Lunes, pag-iristoryahan ta, 10 types of rest that recharge your body, mind, and soul. Every day. Oral daw ko yan, Nimi. Di ba? Limbawa, social rest. Yan, di ba? Ano yan? May paliwanag ka yan. Dakulo, 10 yan. Tabi. Pigsaro-saro ko ng ganini. Tabaka nga niya ko may iba na rest. Wara talaga. Day po nakasurat, mga tugang ang tataramo na rest in peace. Ito, bako ito rechargeable. We need to recharge mga tugang our souls while we are alive. Dahil na kita, pag gana na kita, dahil na ano pa man ang gibunta? Dahil naman, ang solamente nagigibuhon ang ipagpangadji kita kan mga yaon sa ibabaw kang kinabahan, nabubuhay pa. Kaya baga kita nagpapamisa, di ba? Nagpapanovena kita. Ano pa man ang kwenta? Ang pag-urunan, wala naman. Gadana, tawan mo ki paingurang na burak. Kung suburak na binakal mo ka na 8,000 ng 1,500, binakal mo ki, bagas tinaw mo sa pobre, ay, sorry, ano man ang labot ko? Pasensya na po. Pasensya na po. Dahil ang labot ka yan. Sendong man po. Sorry. Respetado ko po ang sendong ko. Yung man kaya sa... Ako nga dahil kung yan si Miss na bakalang kiburak. Mapakalang ko si Miss kiburak. Taon-taon ko yan eh. Akong mabayad kang kakaunon me. Kakuriput. Ano pa man? Ano? Dahil matawanan mo. Ano pa? Agum na. Karot niya kan ugali mo. Tamili agum na. Ano pa? Malinapon. Dahil lugod kinakakuan na tinawan ng kunang klo. Una ang klo na pinakarani. Piglinigan sa water bottle, piglaogan kitubig, buda piggalo kago. Ini kuya ni man pinakaklo. Aber daw. Dahil, alas 4 na nga. Sa Lunes naman. Di ba? Pigkas-kas na yelo, pamaypay, tabi. Sabi ni Rain gently falls, whether me say goodbye. Fallen like rain, they're out of sight. Hen, good afternoon po. Uyang baga si Shara May Leron, cute. Di ko tabi aram ang pigpaparataram nindo. Abo tabi ako magparataram kan sa mga pag-iribabi. Taba ka mapasala ako kuya Nemi. O di maparam na kita. Wala naman kita mang simbag. Itong pinakaraning simbag. Alas 4 na. Ano? Siram sa nakan tubig. Maparam na kita ta. Salo na sa mga kita magdarangugan. Pasensya na po kamuta. Nakalampas kita duman sa Kaya program. Talaga. Pero tinuyo ko man talaga. Tamagayon man so sharing kan mga estudyante. Bula kan mga taga Legazpi Port Elementary School. Okay? Ay, so, live ko kuya Nemi. Kulang ano? Kulang pala, laro pa. I felt the blood go to my feet. Ngayon, nakanta mo na. Now it took time for me to know what you tried so not to show. Something in my soul just cried. I see the one in your blue eyes. Baby, I love you, want me the way that I want you, the way that it should be.
me to want Feeling ko, nakainom ako kiber ng mga 5. the way that I want to. Ang mga helang kang atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang po yan na darakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon nin taba. Tapos ang kaugmahan, kundi ka po magbabago, asin tanganing babago po ang satuyang. Tangani po tangani po na maging bog mga atay, kay puhan po na sabayan ng proteksyong Leverade. Ang Leverade Silimarin Capsule, mabakal po sa, o kaya sarong klase ng proteksyon, mga tugang kan sa tuyang atay. Ang Silimarin po halis sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, antioxidant na probadong efektibo sa pagtuon ng proteksyon. Oral daw na pag-inom kang Leverade, pwedeng mapugulan ng bawasan ng danyo sa atay. Efektibo man ang Leverade sa pagpugol kan paghubag ganyan. May bisyo man na wara, mahilig uminom mo dahil. Mas maray po na isabay ang Leverade Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tamang atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Leverade na para sa baskog na atay. Ang Leverade Silimarin Capsule, mababakal po mga tugang sa mga panginot na butika drugstores nationwide. For the title that they Thank you, goodbye. Mabuhay. baby, I love you, want me. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang